Mbuo bun jienv njuov nyei ziangh hoc, bun mbuo faaux diuh nzung oc, yiem gorngv 295 oc, 295 nzung ndaauv, 295. 295 nzung ndaauv. Mbuo buatc nor mbuo faaux jienv naaiv diuh nzung mingh oc. Mangc jienv ninh nyei eix leiz oc, jangx jienv ninh nyei eix leiz. Weic ndaangc zien yie ganh nyei zuiz nitv mingh. Mbuo ndaam jienv, dorh jienv mbuo nyei zuiz mingh taux Go^laa^go^taa, mingh taux wuov Ziouv Yesu daaih oc, bueix ndaam nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Weic Ziouv jiu bun yie nyei leiz, yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se dongh Ziouv Yesu zuqc maanc wuov muonz, ninh zorqv nzuov daaih. Laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv yie nyei sin se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux weic ziangx yie. Ziouv Yesu laengz dorh nyei sin baaix buv waaic bun nziaamv liouc cuotv daaih oc, weic mbuo. Hnangv naaic mbuo ei jienv Ziouv Yesu nyei waac oc, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv yie nyei sin se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux weic ziangx yie. Mbuo lomh nzoih nyanc oc. Nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc ziex nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic ziangx yie. Lomh nzoih hopv. Meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm nzuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaiv zoux taux ninh aengx daaih. Ninh ndaam yie mbuo nyei baengh-tongx, torv yie mbuo nyei nzauh kouv nyei jauv mingh nzengc mi'aqv. Maiv gunv hnangv naaic, Yie mbuo funx ninh zuqc mborqv, se zuqc Tin-Hungh mborqv yaac zuqc kouv. Daaux nzuonx, ninh laaix yie mbuo zoux dorngc nyei sic zuqc mun, laaix yie mbuo baamz nyei zuiz zuqc mborqv faaux nziaamv. Ninh zuqc dingc zuiz bun yie mbuo duqv baengh orn. Ninh zuqc mborqv faaux nziaamv bun yie mbuo duqv zorc longx. Ziouv aac, naaiv se meih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv dongh daaih taux yie mbuo. Laengz zingh Ziouv dongh meih ganh hnamv yie mbuo lungh ndiev mienh, cingx daaih ceix meih nyei ndoqc Dorn njiec daaih naaiv baamh gen weic daic div yie mbuo nyei zuiz. Ziouv Yesu, yie mbuo laengz zingh haic meih, laaix meih nyei hnamv dongh meih bun taux yie mbuo. Meih laengz diev mun diev nyaiv, laengz daic yiem gu'nguaaic ziepc nzaangc jaax. Laengz zingh Singx Lingh dongh meih yaac hnamv haic yie mbuo. Meih caux yie mbuo baamh mienh, caux yie mbuo zuiz-mienh, zanc-zanc nitv jienv tengx jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih zoux duqv horpc meih Ziouv Tin-Hungh nyei eix. Ziouv aac, yietc zungv se meih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv dongh daaih taux yie mbuo ziangh maengc. Ih ndorm yie mbuo duqv zuangx jienv nyanc naaiv donx singx hnaangx, se weic oix jangx taux meih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv dongh daaih taux yie mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh zanc-zanc bun yie mbuo jangx jienv yaac maiv haih la'kuqv dongh meih Ziouv Tin-Hungh hnamv yie mbuo, Ziouv Yesu hnamv yie mbuo, caux Singx Lingh za'gengh hnamv haic yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv weic ih ndorm nyei, yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Nqa'haav laai hnangv mbuo tov yie dien nyei zaeng oc, daux gaux liuz mbuo duqv zuonv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv, Ziouv gengh hnamv haic mbuo, bun Ziouv Yesu daaih div yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo lomh nzoih juangc jienv nyanc naaiv deix njuov caux hopv deix wuom, yie mbuo zoux se weic jangx taux Ziouv. Meih nyei sin zaangc oix zuqc mborqv, oix zuqc ding ziepc nzaangc jaax se weic yie mbuo. Meih nyei nziaamv oix zuqc liouc cuotv daaih tengx yie mbuo nzaaux zuiz. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, yie mbuo lomh nzoih haaix zanc nyanc singx hnaangx, yie mbuo